Луганск тата Донецк халӑх республикисенче пурӑнакансене тӗрлӗ енлӗн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Ыркӑмӑллӑх центрӗсенче пухнӑ кулленхи пурнӑҫра кирлӗ хатӗрсене, апат-ҫимӗҫ таврашне паян Ростов тӑрӑхне ячӗҫ. Унтан пулӑшӑва Донецк тата Луганск халӑх республикисене ӑсатӗҫ. Волонтерсем шыв, ҫӑнӑх, кӗрпе тата ытти кирлӗ хатӗре тиерӗҫ. Пулӑшу транспорчӗ ҫула тухрӗ. Чӑваш Республикинчи предприятисем айккинче юлман. Кулленхи пурнӑҫра кирлӗ хатӗрсем, часах пӑсӑлман апат-ҫимӗҫ тата ытти кирлӗ хатӗр-хӗтӗр пухма тӑрӑшнӑ. Шупашкарти Чӑваш ҫӑкӑр продукчӗ предприяти фургона ҫӑнӑх, кӗрпе таврашӗ тиеме тӑрӑшрӗ. Донецкран тата Луганскран тарса килнӗ ҫынсене пулӑшас тесе волонтерсем тата партисем, вӗсен хушшинче Единая Россия парти тата пирӗн социаллӑ центрсем питӗ активлӑ хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак пулӑшӑва паянхи куна 20 тонна май пуҫтарнӑ. Ҫӑнӑх, кӗрпе, таса шыв, дезинфекци тумалли япаласем, тата ачасем валли игрушкӑсем тата ытти, ытти кирлӗ япаласем пирӗн Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫынсем, граждансем тата предпринимательсем хутшӑннӑ майпа пуҫтарма май килчӗ. Часах пӑсӑлман ҫимӗҫсене те тирпейлӗн вырнаҫтарчӗҫ. Ачасем валли кирлӗ хатӗрсем те йышлӑ. Хӗрӳ ӗҫе волонтерсемпе пӗр танах тӗрлӗ парти пайташӗсем те хутшӑнчӗҫ. Пулӑшу аллине республикӑра пурӑнакан кашни ҫынах тӑсма хатӗр. Волонтер центрӗсене малашне те кашниех япала, ачасем валли тетте таврашӗ илсе килме пултарать. Республикӑна ҫитнисене те пулӑшусӑр хӑвармӗҫ. Патшалӑх Канашӗнче депутатсем пӗри те айккинче юлмарӗҫ. Вӗсем пурте ҫак акцине хутшӑнса кам мӗнле май килет пулӑшрӗҫ. Тата эпир кӗтесшӗн пирӗн депутатсем кам кунта пирӗн санаторисенчен Луганскран, Донецкран килекенсене пулӑшма тоже эпир хатӗрленетпӗр. Нуша куракан ҫынсене Чӑваш Республики тимлӗхсӗр хӑвармӗ, палӑртаҫҫӗ волонтерсем те хӑйсен ӗҫне пурнӑҫланӑ май.